Sorry. Dobrze. Zor. Nie zor. Dobrze. Sorry. Sorry. Wybornie. Lepiej. Zona. Dobrze. Sorry. Sorry. Dobrze. Dobrze. Lepiej, Zona. Wybornie. Wybornie. Super. Close. Sedni. Okolo. Výborně, super. Sedni. Výborně, super. Šikulka. Sedni. Výborně, šikulka. Super, výborně. Super. Šikulka, sedni. Bobo. Výborně, šikulka. Lenti. Hop. Dobře. Hop. Super. Hop. Super. Hop. Hop. Super. Hop. Super. Hop. Výborně. Šikulka. Lenti. Sedni. Zůstaň. Lenti okolo. Výborně. Super. To je Vončo. Šikulka. Sedni. Sedni. Lenti okolo. Výborně, super!